Anga Tebrongre songni ong·a, angni bimingko Sinda A Sangma ong·a. Juggle ka·aniko fight ka·ako nikema anga ion man·pila. Ian skanggipa angni nikchengani ong·a. Anga chanchia bang·a player namarang, nama nama playerrang jengjaloni mikkangchide. Hello, ripengrang, rimchaksoa, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde me·chikrangni robol kal·ani final donga, iko da·o nina re·angenga. Ian chinga bura buri aro bi·sade skul chi·in, binade chola ba·ra ra·angengjok inon. An·chi skulo dongsobo ine mingna aganajok, skul jokjoko ine mingna. Da·o chinga re·angengjok nokoni, ia nibo. Dadenggrini MLA-ba re·bajokna, da·sion. Bian ong·atajokona. Kal·anide Jengjalming Tebongrena. Jengjal versus Tebongre. Da·o na·simang niangbo, jol jol video-ko. Penalty kick ka·na gita sienga, uan Tebongre FC-na namgipa chance ong·enga. Tebongre FC-ni penalty kick ka·na gita sienga. Bolko touch ka·e taritikna gita aganengachim. An·tangni nangnika gita bol taritikchina gita aganenga. Keeper ga·sukoni minggipna gita position ka·e dongenga. Tome rakchani dokatna gita sienga. Tebongre FC 1, Jengjal songni team 0. Somoirang bang·en dongkuenga, Jengjal songni team-naba chance ong·kuenga. Da·alni kal·anio skanggipa samani bolko man·kuenga. Rokataha. Ong·ja, ong·ja, ong·ja. Ja·ani. Indibade balko clear ka·na gita man·aha. Sudah Tebongre FC-na namgipa chance ong·kuenga. Tebongre FC-ni out throw ka·ani ong·enga. Indibade balko clear ka·aha. Jengjal songni team-ni defender. Aeroplane-ba niangengjok. Ia chiniki uiatenga, maina mikkango chadenggiparang, na·song atchongode mitelbegen, kal·sapae mikkango chadenggiparang, na·simang atchongode mitelbegen. Skanggipa Tebongre FC-ni keeper-ko dokramna gita sienga. Jengjal Songnichil team-ni jersey number 18. Skanggipa dokramna gita sienga. Dokramna gita sienga. Memang dokrapaha, indiba a·palchi bol kal·angaha, uamang down dike. Tebongre. Jengjalni keeper-ko dokramna sienga. Dokrapaha. Da·o referee kal·na gita. Playerrang line ka·emina, line line atchongode mitelbegen. Hai public-rang on·titi donbaode nambegen, biaprangko free ong·kale. Da·siba ge·sa program ong·jok, felicitation program. Unigimin apsan mandekon address ka·taitaia gita dakaino, mande ra·na kragipa, kragipa ine aganoba. Apsan changgni ong·aino, unigimin gura aganjanaha, short ka·taina an·chingde. Tinggiparangdeba tingbrange gala gita dakjok. Inade tinggiparangko nong name tingja ine agangija, goalkeeper nama ine aganskaregnok. Goalkeeper name mingna, chipnade man·grikjajokne songba mo. Indiba meraken. Songcha nokcha singode vice cha amba mungnade goal 1 nil ine aganainok na·songde. Mai chade goal 5 napatja icha goal 1 napatajokna mo. Goal 1 nil chipa ine aganaibijok. Ia football game skanggipa. Ia lak 3-oniko na·simangna aganatna gita ska. Me·asarangna mongsongbate organize ka·batenga. Me·asarangna organize ka·batani mija bilside MLA Thamman a·bachenggipa ong·ani mija bilside sanction ka·akon dongja. Ong·atna gita nanga. Indiba mikkang bilsi anga na·simangna promise ka·na gita ska, mikkang bilside 25, 15 ong·jawa. Mikkang bilside bari dapemna ong·atgen. Mikkang bilside bari dape ong·atgen. Jerakode na·simangni football talent improve ong·gen. Aro nambate kal·na gita na·simang gisik nangrorogen. Iako kal·na skang chinga one day match dakemna 15 August-o Damala simo skanggipa match marangna robol tingsusaniko, kal·susaniko ong·atchenga. Uno karaiming me·dikko chinga suala. First, second-na kal·bijok. January 26-o an·chingni Republic Day-o Jengjalo ong·ata. Inoban me·dikming karaiko suala. Indike dake a·bachengatemna da·ode ia tournament-ona sokjok. Mikkang bilsi an·ching dal·bate, nambate ong·atna aro kakket game-ni spirit-ko an·ching rakkigrikemna kal·na ine angade na·sim baksa ku·monganiko on·na gita ska. Bang·e aganjanaha, lottery kal·aniba dongana saobade ha duko. Aia angni chakgipa man·rikjaomangba, golsa changmaiba dumangmangko man·e donga regeni saobade sengonggen hamo. Unigimin bang·e aganjanaha, duna senggipaba donga, prize distribute ka·ako nina senggipa mangmangba ong·ja. Ia duna dangade lottery mangmangko dera ina ong·dade senggen hangipaba donga. Unigimin, jeba ong·bo, ama changgipa dolrang na·simang discourage ong·na nangja, kal·a bilongen namaha, anga appreciate ka·a bilongen namansajok, mikkang bilsina rakbate ibana gita joton ka·bo, aro amanggiparangba maia chingin manpila regen mikkang bilsibani da maiba bo, nongba changade ong·jane penalty-o man·angamo. Unigimin mikkang changode kal·e hachipini sang najok ne mingna kriengbo. Jeba ong·bo changbatgipan gakarijok, na·songko anga galo netum eba nongon champion, mo? Ne na·songon champion. Congratulations, aro da·alo gnigipa ong·rikgiparangna, cherikna man·pagijagiparangna, all the best. Next time-na, next year-na, pilakkon mitela. Sawa bang·bate gol chipgeni na·song ma·sia. Sawa agana man·genma? Sawa? Badia team-ni? Tibongrini sawa? Hai, highest goal. Kal·a a·bachengaoni da·o bon·kamaona gol chipgipana an·ching prize-rangko donsoa. Ino jersey number 10, badia team-ni? Badia team-ni? Tibongri. Jersey number 10. Amsibet Sangma. Amsibet. Jersey number 10. Da·o an·chingni chief guest-ni jakchi joljol on·a tariko dakgen. Da·o kal·a a·bachengoni da·o bon·kamgipaona. Bati, da·o highest goal-ko man·aha. Mo. Hai an·ching. Mo. Tibongrini jersey number baita? 14. Hai. Jersey number 14. Banisa Sangma. Da·o joljol chief guest-ni jakchi on·ani dakgen. Jengjal Songmichikni goalkeeper an·ching best goalkeeper-ko man·aha. Jengjal. Da·o an·ching Pramod Singh-ni jakchi joljol on·atani dakgen. Hai, Sri Grinat A Sangma, Jigri Nokba, bini jakchi an·ching medalrangko patna gita. Hai, an·ching rugby jakparangko dokatna hai. Jakpa dokparangko an·ching dontongjana. Hai, rugby jakparangko dokna. Hai, jakparangko rakbate dokatna, hai. Hai, jakparangko doke dongaina an·ching. Hai, rakbate. Da·oni ja·mano an·chingna git ring·anirang dongkugen, aro rotarirang dongkugen. Na·simang jerangan rotarirang ra·engachim, na·simang sengpabo. Hai, jakparangko rake dokatna hai. Captain. Captain-ba anoba donggenchim ong·ode, ianona re·bapachina mol·molenga. Iangko ra·bi. Ia baksa dongbo. Microphone. Anga me·asarangko bang·a biaprango ka·dila, Williamnagaro, Bajengdobao, Gokolo, aro ia na·song an·chingni ia Dadengonaba sokbaha. Aro dingtang dingtang area-chi anga me·asarangkode ka·dila. Indiba me·chikrangde ian first-gipa ong·a. Anga namen aiao inmanpila, uamangni performance-ko nikeming, uamangni struggle ka·aniko, fight ka·ako nikeming anga aiao inmanpila. Ian skanggipa angni nikchengani ong·a. Anga chanchia bang·a player namarang, nama nama player-rang Jengjaloni mikkangchide okatgenkon. De, mitelbea, nang·ni ia namgipa aganchakaniko aganchakana. Uandake an·ching je area-rango je biaprangoba maina. Hai, jakparangko rake dokatna. Rakbate, jakparangko rakbate dokatna. Jerangan on·titi aganatna gita man·genma? Anga Tebrongri songni ong·a, angni bimingko Sinda A Sangma ong·a. Acha, mitelbejok nang·ni ia sing·aniko aganchakanina. Na·a ia team-ko nang·ni gisiko first-oni da·o final-ona kal·anio, nang·ni manage ka·anio, nang·ni team-ko run ka·anio na·a maidake run ka·dilbaa, uarangko na·a on·titi aganna gita man·genma? Anga angni team-ko bisong maiba neng·nikani ong·genchimode bisongko anga name agana, name kal·aibo, aro mitamde chade be·enni gita saanirangba donga. Nikemna chade, aro da·oba chade exam-rang donga. Nikemna chade neng·nikanirangkode man·a, exam-rang dongemina. Anga bisongko agana, na·songni kal·anio discipline gnangrang kal·bo, aro de an·chingni dal·batgiparangko respect ka·bo, inenba anga agana. De, mitelbea, nang·ni ia aganchakaniko aganchakanina. Da·alo na·a ia team gimik na·simangni da·o first prize-ko man·aha. Iarangko na·simangara na·simangni team-na maiba ia tangka paisarangko man·anganirangko mainaba dakangna chanchinirang dongama? Chinga chingni team-ni gita, chinga nangarangna jakkalenbana, chinga iarangko picnic cha·dilna gita seba chanchinga. De, mitela. Aro mingsa, da·alo na·simang ia Dadenggre constituency-o, da·o tournament match-o, skanggipa na·simang first-ko man·aha. Na·simang badiaba tournament-rango bak ra·arang dongahama, aro badiaba biaprangchi na·simang songni gita bak ra·e kal·susaanirangko man·ahama, aro badiaba kal·susaanio na·ara first ba second-ona ba maiaba dakgipa gadangona sokdoe siarang dongahama bak ra·e? Skango chinga ia Dadengoba kal·jok. Unode chinga semi final-o sianga. Nikemna Uragitoko changsa kal·aha. Unode chebaa, first-kon man·baa. Ian da·o kal·gipaode, ian first-ko man·jok. Aro SSD-ni gitaba chinga one day match-rangko ong·ata, unoba chingan man·a. De, mitela, uamang da·alo man·anirang bang·en man·aha, aro bak ra·anirangko bang·en bak ra·a, maina ge·sa mangmang match-o bak ra·e man·jani gimin dongrikaia ong·ja, maina badiaba match-o ong·atgenchim ong·oba, ino man·jagenchim ong·oba, badiaba match-o man·na gita jotton ka·ani gisiko bisongni try ka·ani donga, uni a·sel bisong da·alo first.